en Lucas. Lucas 13, por favor, vámonos todos ahí. Lucas 13, versículo 20 y 21. Ahí vamos a mirar con qué Jesús comparó el reino de Dios. Así que acompáñenme a Lucas 13. El que lo tiene dice amén. Son más rápidos que yo, ¿eh? Ok, entonces ahí estamos en Lucas 13, 20, 21. Ok, dice parábola de la levadura. Y volvió a decir, ¿a qué compararé el reino de Dios? Es semejante a la levadura que una mujer tomó y escondió en 3 medidas de harina hasta que todo hubo fermentado. Ya aquí el Señor Jesús, acuérdate, está haciendo un recuento y enseñando lo que es el reino de Dios. Y en este momento el Señor dice, ahora voy a comparar el reino de Dios como la levadura, ¿ya? Y dice que esta mujer tomó esta levadura y la escondió. Y dice cuando está en 3 medidas, esas 3 medidas yo investigué, son como 25 kilos. O sea, ella puso esa levadura y los que son cocineros les gusta hacer pan, saben acerca de eso, de poner la levadura en esas medidas y dice que creció, que fue fermentado. Entonces yo le dije al Señor, bueno, si voy a hablar de la levadura, tengo que investigar qué hace la levadura, porque si uno dice, ok, Señor, tú estás diciendo que somos como levadura, que el reino de Dios es como levadura, entonces tengo que investigar yo qué significa la levadura, qué hace, los efectos de la levadura. Y mira, encontré 4 cosas que hace la levadura. Así que ahora cuando hagamos pan vamos a ver, por eso le pongo levadura. ¿Ya? La primer punto dice, ¿qué hace la levadura? Aumento del volumen. El CO2 atrapado en la red de gluten expande la masa. Esa es la número 1. Subrayen, expande la masa. Luego, 2, textura esponjosa. Crea alveolos, burbujas de aire que resultan en una miga tierna. ¿Verdad que cuando empezamos a mover pancitos, se me olvidó, iba a traer un pancito, pero se me olvidó. Entonces, blandito. Luego 3 dice sabor y aroma. Durante la fermentación, la levadura libera compuestos que mejoran el gusto característico del pan. O sea, le da sabor. Y luego dice que desarrollo de estructura ayuda a la maduración de la masa y al desarrollo del gluten, ¿ya? Entonces, estas 4 cosas hace la levadura en el pan. Si alguno no sabía, ya nos educamos aquí como yo aprendí con lo de la levadura. Y sabes que yo le decía al Señor, bueno, si tú estás hablando de la levadura, que el reino de Dios es como la levadura, entonces, ¿cómo aplicamos esto en nuestra vida? Porque obviamente que cada palabra que el Señor nos da es para aplicarla. Entonces, la primera cosa dijimos que aumenta, ¿ya? Que el CO2 hace que el gluten se expanda. Y mira lo que Dios dice de nuestra vida, porque así como la levadura hace que se expanda el pan, entonces nuestra vida también Dios dice que la expandamos. Y mira lo que dice Isaías, ¿ya? Isaías 54, 2 y 3. Bueno, como ustedes saben, a mí me gusta tanto la palabra que yo busco versículos, así que hoy día vamos a estar leyendo varios versículos, así que atento para estar con la palabra. Porque expandir quiere decir agrandar, ampliar. Entonces, cuando el reino de Dios viene a nuestra vida, nos agranda, nos amplía. Y mira lo que dice Isaías, porque aquí habla acerca de esto. Piensa en mi vida personal, ¿qué va a ser el reino de Dios? Dice Isaías 54, 2 y 3. Ensancha el sitio de tu tienda y las cortinas de tus habitaciones sean extendidas, no seas escasa.
alarga tus cuerdas y refuerza tus estacas, porque te extenderás a la mano derecha la mano derecha y a la mano izquierda. Mira qué importante esto, ¿sabes por qué? Porque estamos hablando de las cosas personales. ¿Sabes que Dios no quiere que nosotros nos quedemos estancados? Él quiere que crezcamos, que nos ampliemos en nuestra vida. O sea, de no quedarnos estancados, ya estoy tranquilo con lo que tengo, con lo que soy. No, nosotros tenemos que crecer, de poder expandirnos. Mira, Dios pone sueños en nuestra vida. Y esos sueños no son, soñé este día. No, es algo que Dios quiere poner, que pone en tu corazón para llevarlo a cabo. Por ejemplo, yo estaba hablando el otro día con mi familia. De repente me pongo a pensar en la sobremesa y empiezo a hablar cosas de que estoy pensando. Y yo le decía a mi familia, mira, cuando nosotros llegamos acá, hubieron algunos tiempos de escasez en nuestra vida, pasamos algunas cosas difíciles, nunca faltó la comida, pero de repente había que orar mucho para que hubiera. Y la cosa es que me acuerdo cortándonos la luz y muchas cosas que nos pasaban. Y yo me podía pensar, o sea, cuando estábamos en la mesa y con la comida y todo, yo decía, Dios ha sido tan bueno, porque claro, al principio pasamos algunas cosas, pero ahora, ¿dónde Dios nos ha llevado? Entonces, eso es para meditar, o sea, con Dios vamos creciendo, o sea, no podemos seguir batallando con las mismas cosas de antes. O sea, para Dios tenemos que progresar, así como la levadura hace que crezca, que se expanda, así también nuestra vida en todas las áreas. O sea, tú no puedes, porque hay personas que quizás porque no saben, dice, ay, que soy pobre y siempre voy a ser pobre. Qué triste esa mentalidad, porque nosotros como hijos de Dios tenemos que tener otra mentalidad de creer, Señor, tú me vas a hacer crecer, así como dice aquí, ensancha tu tienda. O sea, no te quedes estancado, crece en cada área de tu vida, en tu negocio, en tu vida espiritual, en tu familia. Hay que crecer, no nos podemos quedar, bueno, aquí me quedo, porque sabes que yo pensando en eso, yo decía, es como un charco, cuando se queda ahí estancado, ¿qué pasa? Se pone de mal olor, se empieza a quitar. ¿Por qué? Porque se muere. Y así también nosotros. Dios quiere que crezcamos en cada área de nuestra vida. Así como la levadura produce eso, de repente yo veo unos panes gigantes, wow, le puso mucha levadura a ese pan, pero eso es lo que provoca, o sea, de crecer, de expandirnos. Y otra cosa que el Señor quiere que nosotros también hagamos esto de expandir es el Evangelio, de compartir el Evangelio con otros. Mira, yo comentaba esto en el discipulado, que la temporada que estamos viviendo como país y las naciones, porque no solamente nosotros, es una buena oportunidad para compartir de Cristo, porque van a llegar a tu casa o tus familiares o amistades o colegas o vecinos, ay, la situación, ay, que no tengo, ay, mira cómo está las finanzas, mira cómo no me alcanza. Ahí es una buena oportunidad para compartirles de Cristo, porque ellos van a ver, y yo espero que así sea, que nosotros tengamos paz. ¿Y sabes qué? Puede pasar muchas cosas en el gobierno, en el mundo, pero nosotros tenemos paz y esa paz hay que compartirla. Mira, Dios te va a suplir. Incluso hablábamos en el discipulado de que Dios suple nuestras necesidades. Si nosotros como hijos, Él suple, entonces nosotros podemos compartirle a otro de que Dios suple. Y eso es lo que el Señor quiere, que compartamos el Evangelio para que crezca. Como dijo el pastor, comienza con uno. ¿Cuál es esa persona que tú tienes que traer a este lugar? Quizás tu vecino, tu amigo, tu familiar. El Señor lo quiere en esta silla que están vacía, pero ahí es como nos expandimos. Ya, el punto 2 dice que es una textura esponjosa.
ya que es una amiga tierna. Y eso a mí lo que me habla es de transformación. ¿Sabes que Dios quiere transformar nuestra vida? O sea, no podemos estar batallando con las mismas cosas de antes. Cuando recién conocí a Cristo, han pasado los años y todavía estoy en lo mismo batallando. No, es tiempo de transformar, porque en 2 de Corintios 3:18, 2 de Corintios 3:18, mira lo que dice. Por tanto, nosotros todos, mirando cara descubierta como un espejo la gloria del Señor, ahí está la clave, somos transformados de gloria en gloria en la misma imagen como el Espíritu del Señor. O sea, Dios quiere transformarnos, quiere cambiarnos, quiere hacer algo nuevo en nuestra vida, pero nosotros tenemos que dejar al Señor que lo haga, de decirle, Señor, ¿qué tengo que cambiar? ¿Qué tengo que cambiar, Señor? Actitudes, manera de hablar, manera de cómo me expreso, de mis pensamientos. ¿Qué tengo que transformar? Porque aquí en Corintios dice que Él nos va transformando de gloria en gloria. O sea, con Dios uno no se queda estancado, uno va a otro nivel, va escalando, escalando. Y realmente, si nuestra vida no hay transformación, algo está pasando. ¿Por qué no estoy siendo transformado? ¿Por qué todavía estoy batallando con esas malas actitudes o con el carácter? ¿Por qué a la primera me enojo? ¿O por qué ando gritando o ando pesimista? Que no, mira cómo está todo, o ando deprimido. ¿Qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque a lo mejor todavía no hemos dejado que Dios transforme. Y mira lo que dice Romanos. Perdón, algo importante en Romanos. Romanos 12:2, ahí el Señor otra vez nos da una clave. Dice, no os conforméis a este siglo. O sea, yo lo puedo interpretar de esta manera. Ok, esta es mi vida, ¿me gusta? ¿Me gusta cómo estoy viviendo? Porque si no me gusta es porque el Espíritu Santo me está diciendo, oye, no te conformes a este mundo. O sea, no te quedes pegado en las cosas de este mundo, sino que dice que somos transformados por medio de la renovación del entendimiento. Sabes que aquí, y yo lo digo muchas veces en los grupos de las mujeres, que aquí es el campo de batalla. Aquí el enemigo viene a atacarnos. Tú no puedes, tú siempre vas a ser igual. Mira lo que te está pasando. Tanto tiempo que eres cristiano y todavía no cambia. Aquí. Por eso el Señor dice que seamos transformados y renovamos nuestra mente a través de esto, de la palabra de Dios. Mientras yo paso más tiempo en la palabra, más mi mente será transformada. Mientras yo más memorizo, mientras yo más medito en la palabra de Dios, el Señor va a ir transformando mi mente. Y eso es lo que el Señor quiere. Cuando nosotros somos transformados, va a haber una transformación no solamente en nuestra vida, sino que en nuestro entorno. Va a decir la gente, oye, tú antes era bien enojón, ¿y por qué ahora no te enojas? A ver, ¿qué te pasó? Ah, porque fui transformado, porque la palabra de Dios me enseñó que no debo airarme. Airaos, pero no pequéis. Así dice el Señor. Entonces, ok, ya, me puedo enojar, pero no me voy a quedar en enojo. Lo voy a entregar al Señor. Ay, antes oye, tú eras bien chismosa, ¿eh? Estaba en todo el grupo de chisme y, no, ahora ya no. Dios me dijo que no debo chismear, ni murmurar, sino que debo edificar a través de mis palabras. ¿Te das cuenta? Ahí viene la transformación. Cuando nosotros estamos meditando en la palabra, cuando dejamos que Él haga algo. Porque, mira, yo en mis tiempos de devocional, cuando el Señor me empieza a hablar varios días de algo, digo, a ver, ¿qué pasó aquí, Señor? Algo tú quieres hacer conmigo, ¿verdad? Algo no estoy cambiando, no estoy transformando. Entonces, Señor, ayúdame
ayúdame a transformar este hábito o esta manera de ser o cómo me comporto, ayúdame, necesito de ti, porque eso es lo que el Señor quiere y eso es lo que hace, acuérdate que estamos hablando del reino de Dios, entonces el reino de Dios viene a transformarnos, siempre y cuando lo dejemos. Yo siempre digo, Dios es un caballero y Él va a hacer algo en tu vida siempre y cuando tú quieras que lo hagas, que Él lo haga. Yo le tengo que decir, Señor, trata esta área de mi vida, Señor, trata. Y claro, como yo se lo pedí, entonces Él va a tratar esa área. Y les cuento algo, que esa área Dios la va a tratar, ¿saben con quién? Con tu familia, con tu familia. Si nos falta paciencia, ahí va a estar la personita de nuestra familia que nos va a ayudar a tener paciencia, o tu colega, o tu amigo, tu vecino, esa persona que te rodea, que tú le dijiste al Señor, Señor, necesito paciencia. Bien, hija mía, aquí te mando esta persona para que entrene tu alma. O que necesito ser más tolerante. Vamos, aquí está tu vecina que cada vez te ensucia tu entrada. O que no sé qué pasa con tu vida, pero Dios sabe. Y si nosotros queremos que Dios nos transforme, entonces Dios va a poner esas personas clave en nuestra vida para poder ser transformado, ¿ya? Así que dile al que está a tu lado, dale un codazo, dile, ¿estás siendo transformado? Ok. La otra cosa que hace, déjenme tomar agua. La otra cosa que la levadura, porque estaba hablando de la levadura, acuérdense, no se pierdan, la levadura. Otra cosa que hace la levadura es que da sabor, ¿ya? Sabor y aroma. Mira qué precioso. ¿Y sabes lo que me habla a mí esto? De propósito, ¿ya? Cuando Dios viene a tu vida, Él te da un propósito, algo que tú tienes que hacer. Y cuando nosotros conocemos el reino de Dios y lo conocemos, pastora, ¿cómo conozco mi propósito? Aquí está tu propósito. Tú empiezas a leer la palabra y tú vas a descubrir cuál es tu propósito. Pero yo te voy a dar un versículo para que tú digas, ay, pastora, ¿dónde está? Bueno, un versículo está en Romanos 8:28. Muchas veces citamos la primera parte, ¿verdad? Que decimos y que sabemos que a los que aman a Dios todas las cosas le ayudan a bien. Y nos quedamos ahí. Hasta ahí citamos bien ese versículo. Pero sigue, el versículo dice, esto es a los que conforme a su propósito son llamados. ¿Quiénes son llamados en este lugar? ¿Alguien es llamado? Ya, ok, si Dios te llamó, Dios te dio un propósito de vida. ¿Qué es lo que tengo que hacer? El pastor muchas veces ha dicho, uno nace y ¿para qué nací? ¿Para qué vine a esta tierra? ¿Cuál es mi propósito? ¿Cuál es el plan de Dios para mi vida? Porque no es solo trabajar. Dicen, ay, mi vida, me levanto, voy a trabajar, regreso, descanso, me levanto, vuelvo a trabajar. No, esa no es solo tu vida, no es solo trabajar. Tu vida tiene mucho más. Y cuando nosotros conocemos el propósito de Dios, entonces vamos a hacer el propósito. Porque aquí dice que Él nos llamó conforme a su propósito con un plan, algo que ha diseñado para cada uno de nosotros. Cada uno de nosotros tiene el propio plan de Dios. No es el plan de tu esposa, no es el plan de tu mamá ni de tu papá, no, es tu propio plan que Dios te ha dado, ese propósito de vida que Dios te dio. Y a medida que tú vayas buscando de Dios, pasando tiempo con Él, Él te va a ir revelando cuál es mi propósito. Señor, ¿qué tengo que hacer? Porque lo que tú tienes que hacer, nadie más lo va a hacer. Porque es específico. Mira cómo es Dios. Somos tan especiales para Él que Él asigna, toma, esto es para ti. Esto es para ti.
yo soy la esposa del pastor Raúl, pero yo no voy a hacer su propósito. Aunque soy su esposa, somos uno los dos, pero él tiene su propio propósito y yo el mío. Lo que sí hacemos los dos es que nos complementamos, nos potenciamos, porque el propósito de él me potencia a mí y yo a través de mi propósito lo potencio a él. Entonces de eso se trata, de cumplir nuestro propósito, ¿ya? Entonces hagamos un repaso. Primero, lo que hace la levadura, ¿ya? Y lo hace en nuestra vida, nos expande, ¿verdad? Crecemos, nos ampliamos. Luego dice que nos transforma, ¿ya? Y luego nos da sabor, que es un propósito. Dios nos da un propósito. Y luego, lo último, dice desarrollo de la estructura, ayuda a la maduración de la masa y al desarrollo del gluten. Eso es lo que hace la levadura, ¿ya? Y eso a mí me habla de influencia. ¿Sabes que tú tienes influencia? Tú tienes influencia. No, pastor, a mí nadie me mira, yo paso desapercibido, nadie sabe de mí. No, tú tienes influencia, porque así como la masa es madurada a través de la obra de la levadura, así también nosotros podemos ser una influencia para otros. Dile al que está a tu lado, tú eres influencia. Sí, sí, créelo, créelo. Eres influencia. Mira sobre quiénes nosotros podemos ser influencia. Por ejemplo, influencia los padres sobre sus hijos, ¿ya? Y mientras yo estudiaba esto, pensaba en los niños. Los niños, ellos imitan a sus padres, ¿ya? Ellos se ponen la corbata del papá y los zapatos altos de la mamá y caminan los chiquititos. Y uno se ríe porque, quiere ser como yo. Claro, porque así son ellos. Eso es la influencia que los padres tienen sobre sus hijos. Tú no te das cuenta que de repente el niño empieza a hablar como su papá, y hace los modismos del papá y todo. Claro, porque es la influencia del padre sobre sus hijos. Todos nosotros, los que somos padres, aunque tú digas, pero mis hijos ya son grandes, aún tú puedes tener influencia sobre ellos. Por eso es tan importante que nosotros como padres pidamos sabiduría a Dios. Señor, dame sabiduría. ¿Cómo la aconsejo? ¿Cómo le digo? ¿Cómo la corrijo? Hablábamos de la corrección en la mañana también. ¿Cómo corrijo a mi hijo, a mi hija? ¿De qué manera? Yo quiero ser una influencia para ellos. Y eso, la influencia tiene que ver con el ejemplo. O sea, acuérdate, los hijos, los niños especialmente, miran. Ellos copian lo que están mirando. Ya, ellos ven, si tú le dices a tu hijo, oye, ve a leer tu Biblia, y el niño nunca te ve ver, o tu hijo nunca te ve leer tu Biblia, ¿con qué autoridad le decimos? O sea, mira, hay una estadística, y es triste, ¿ya? Pero hay una estadística que habla de que cuando los hijos llegan a la edad de 18 años, que es el tiempo que salen de casa, que se van a estudiar, se olvidan de su fe. Pierden su fe en la universidad porque es tan fuerte la opresión, tan fuerte lo que le imponen, que si ellos no están fuertes en su vida cristiana, se pueden perder, porque es fuerte allá afuera. O sea, cuando están en el hogar, nosotros los estamos cubriendo, orando por ellos, estando con ellos, pero cuando ellos ya salen, ya es otra historia. Y muchos jóvenes se van de la iglesia. Y nosotros también aquí somos un ejemplo, porque antes nosotros teníamos muchos jóvenes. No, los que estamos de atrás, había muchos jóvenes acá, muchos. Eran cerca de 15 o 20 jóvenes más, algunas veces llegaron. ¿Y ahora dónde están esos jóvenes? Gracias por Marquito y los jóvenes que están acá, que están llegando, gracias a Dios por ellos. Pero nosotros que tenemos hijos jóvenes, tenemos que orar, tenemos que interceder, tenemos que ser una influencia. Pero ¿sabes qué? Que a los hijos no es como, toma, aprende. No, ejemplo de vida.
Señor, ayúdame a ser un ejemplo para que mis hijos te busquen, para que mis hijos amen lo que yo amo, que mis hijos amen tu palabra como yo la amo, que tengan esa comunión que yo tengo como que ellos también la tengan. Eso es influencia. Luego, la influencia de los abuelos. Los abuelos tienen tanta influencia sobre sus nietos. Ellos, hay una relación tan rica que hay, yo lo observo y lo leo, de esa relación que hay entre los nietos. Porque incluso una hermana de la iglesia en Estados Unidos, ella hablaba acerca de eso. Ella decía que los padres son para criar y los abuelos para consentir. Así que los abuelos conscientes, los abuelos le dan sus regalitos y también, pues si son buenos abuelos, van a hacer una influencia en la palabra de Dios, enseñando a sus hijos, a sus nietos. Cada vez que ellos vengan, la abuelita va a orar con nosotros o abuelito nos va a dar un versículo. Es la influencia. Pues estamos hablando de influencia y nosotros podemos ser esa influencia. Y luego los tíos sobre los sobrinos. También hay influencia, de orar por tus sobrinos, de darle el cariño, el amor que ellos necesitan. Esa es influencia. Luego los hijos para sus padres. Si tú eres aquí, tú eres cristiana y tus padres no, entonces Dios te da la oportunidad de ser influencia para ellos. ¿Cómo soy influencia para mis padres? Yo oraba al Señor, Señor, yo quiero dar testimonio aquí en mi casa. Y alguna vez el Señor me tiraba la oreja porque me decía, no está haciendo testimonio a tu familia. ¿Cómo quieres que conozcan a Cristo con ese carácter? Y yo decía, sí, Señor, ayúdame. Quiero ser testimonio en mi casa porque yo era la única cristiana ahí. Ellos no conocían a nadie más de que sea cristiano. Entonces, ¿y sabes lo que yo hice? Y yo lo estaba contando a las mujeres el lunes, de que yo fui la primera en convertirme. Entonces yo le dije a mi mamá, ¿yo puedo llevar a mis hermanas a la iglesia? Y mis hermanitas estaban pequeñas, de 7, 8 años, de 8 hacia abajo. Y ella me dio permiso. Y yo dije, ya mamá, yo le voy a llevar a la iglesia. Y yo cada mañana yo me tenía que preocupar de cambiarla, de prepararla, porque mi mamá, si tú la llevas, tú te preocupas de, sí mamá, yo me preocupo. Así que me tenía que levantar más temprano, decirles a ellas que se tenían que ir a la iglesia, así que vamos. Y me las llevaba, era como la gallina con sus pollitos, me llevaba a mis hermanitas a la iglesia. Y doy gracias a Dios, porque ahora mis hermanas son grandes, son mujeres de Dios, que se casaron con varones cristianos y sirven a Dios. ¿Te das cuenta la influencia? Algo tan pequeño. Y por eso yo le decía a la Sandrita el lunes, qué bueno que ella trae a sus vecinos, porque ella está haciendo una influencia en sus vecinos, en sus pequeñitos que ella de repente traía 3. Amén. Eso, de ser, ¿en qué puedo yo ser influencia? Yo estoy sola aquí en mi casa, no vivo sola, ok, ¿a quién voy a influenciar? ¿A quién le voy a hablar de Cristo? ¿A quién voy a llevar a la iglesia? Porque no basta solamente que uno le diga a la persona, te invito a la iglesia. Ya sí, ahí, a ver si voy. No. ¿Y sabes qué? El domingo a las 10:30, 10:45 te paso a buscar. Y dice, ay, ¿me vas a pasar? Sí, te voy a pasar a buscar. O sea, vamos a tomar el tiempo de pasarte a buscar porque te quiero traer a la iglesia. Quiero ser una buena influencia para ti. Y eso es lo que el Señor quiere. Influencia para nuestros amigos, nuestros vecinos, nuestros colegas. Aún esa persona que tú miras todos los días cuando te vas a trabajar. ¿Verdad que hay personas que uno ve todos los días? Entonces, a esa persona hay que ser influencia. ¿Cómo soy influencia? ¿Qué puedo hacer? Una sonrisa, buenos días, de repente uno dice buenos días, como que nadie le habló. Bueno, no importa, cada día le voy a decir buenos días hasta que me diga buenos días. Voy a ser una buena influencia para esa persona, pero ser una influencia. Y mira, hay una persona que se llama John Maxwell, no sé si alguien lo ha escuchado, sí, él es un líder que habla mucho de liderazgo. Y mira lo que él dijo. Dijo, una persona introvertida. ¿Saben lo que es una persona introvertida? Esas personas calladitas, que nunca dicen nada, que todo va para adentro, ¿ya? Bueno, esa persona
a lo largo de toda su vida, va a influenciar a 10,000 personas. ¿Te das cuenta? 10,000 personas. Una personita calladita, que nunca dice nada, que anda tranquila por la vida, va a influenciar a 10,000 personas. O sea, eso es bastante. Yo cuando yo escuché esto, dije, pero ¿cómo? ¿Cómo va a ser eso? ¿Y sabes cómo lo hace? A través de conectarse con las personas y darle valor a las personas. Cuando tú le das valor a la persona, cuando para ti es valiosa esa persona, cuando tú le das su lugar a la persona, cuando somos respetuosos, cuando somos educados, todo eso da valor a la persona. Cuando uno se sube a la micro, buenos días, buenas tardes, aunque algunas veces no te responden, pero no importa, uno igual saluda porque es bueno, educado. Pero esas son cosas que uno va plantando en las personas. Y eso es lo que el Señor quiere, que nosotros a través de pequeñas cosas, uno de repente piensa, ay, tengo que hacer mucho para influenciar a alguien. No, pequeñas cosas. Decirle, Espíritu Santo, ¿qué puedo hacer por mi vecino? Algo pequeño, ¿qué puedo hacer? Y el Espíritu Santo te va a decir, esto. O te, mira, cada vez veo a mi colega y como que siempre come lo mismo, a lo mejor no tendrá más que comer, le voy a traer un sándwich mañana. No sé, estoy pensando en voz alta, pero algo, hacer algo por alguien. ¿Se acuerdan que yo hablé de abrir los ojos y mirar a nuestro alrededor? Porque a nuestro alrededor hay personas que están pasándola mal, que tienen algún problema, alguna necesidad, algo que está pasando en su vida, quizás a nadie le dice. Pero si nosotros somos una influencia con amabilidad, con cariño, con respeto, vamos a alcanzarlo. Porque acuérdate que una persona introvertida puede alcanzar a muchos para el Señor. Y eso es lo que Dios quiere. Ahí donde estás, en tu negocio, donde tú trabajas, donde con tus estudiantes, con tus colegas, con las personas que tú estás alrededor. Sé una buena influencia, ser luz, como dice la palabra, ser luz y ser sal. Y lo hago con cosas pequeñas. Uno puede pensar, ay, es que no sé mucha Biblia, no sé muchos versículos, no sé. No, tu testimonio, que hable de Cristo. Hay personas que necesitan quizá un abrazo, una palabra de afirmación, algo, y sabes que tú eres importante, tú eres especial. Wow, nadie me ha dicho nunca que soy especial. Bueno, que Dios me use para que yo hable a los otros que son especiales. Entonces, eso es lo que, mira, como dije, pequeñas cosas que nosotros podemos hacer por otros que van a darles valor. Y la gente dice, ¿por qué tú me tratas diferente? La gente es tan indiferente y tú no eres indiferente conmigo. ¿Qué tienes? ¿Qué tienes tú? Tengo a Cristo. Amén, tengo a Cristo. Demos un aplauso a Cristo. Sí, tenemos a Cristo. Amén. Claro. Él marca la diferencia en nuestra vida. Él es el que nos empuja. Vamos, hazlo, habla, di lo que yo he hecho en ti. Porque nadie puede negar lo que Dios ha hecho en tu vida. Nadie. Quizás te pueden discutir la doctrina, quizás te pueden discutir muchas cosas, pero nadie puede discutir lo que Dios ha hecho en tu vida. Y eso fue lo que hicimos ayer con las mujeres. Muchas de ellas, las que pasaron, daban testimonio de lo que Dios había hecho en sus vidas, de cómo Dios había transformado, de cómo Dios le había dado un propósito, de cómo Dios había cambiado las situaciones, porque así es Dios. Y si tú tienes la oportunidad de hablar con tu amigo, de hablar con alguien, con tu colega, oye, ¿tienes unos minutos para que te comparta lo que Dios ha hecho conmigo? No te voy a hablar de religión ni nada, no, te voy a hablar exactamente de lo que Dios ha hecho en mi vida. Y la gente dice, wow, eso hizo, sí, eso hizo. Algo, yo lo comparto, pero cuando las personas necesitan saber un milagro, y digo, un milagro, bueno, yo te quiero decir que Dios me tapó las muelas. Y dice, ¿cómo que te tapó las muelas? Sí, Dios hizo un milagro y me tapó las muelas. Y yo no les voy a mostrar obviamente aquí, pero Dios me mostró, me tapó las muelas.
nosotros fuimos a un evento con el pastor y el evangelista dijo, los que quieran, tengan problemas en sus muelas, pasen enfrente porque Dios le va a tapar las muelas. Y yo dije, bueno, Señor, yo te creo, así que vámonos. Y me puse enfrente y yo recibo esa tapadura de muelas. Y yo, ¿sabes que cuando llegué a la casa era como que había ido al dentista? Y yo le mostraba al pastor, le decía, pero mírame. Y yo no lo tenía. Y dice, incluso llamé a mi mamá, eran como las 4 de la mañana aquí, yo no, o sea, hasta se me olvidó, no me importó. Mamá, Dios me tapó las muelas. Ya, Marcela, vete a dormir, ¿qué estás hablando? No, mamá. Yo quería salir afuera y contarle a medio mundo que Dios me había tapado las muelas, porque así es Dios, pues hace milagro en nuestra vida. Entonces, cuando nosotros vemos la manifestación de Dios en nuestra vida, es para compartirlo, pues, es para decirlo. Entonces, cuando yo quiero hablar de milagro a alguien, dice, ¿sabes tú que Dios me tapó las muelas? Pero, ¿cómo? Sí, Dios me tapó las muelas. Entonces, un milagro, algo que compartir. Y él cree que ¿Tú crees que me lo puede hacer a mí también? Bueno, si tú tienes fe y es su voluntad, a ti también te puede tapar las muelas si Él quiere. O sea, Dios puede hacer lo que quiera. Pero ahí está, ¿ves? Las cosas que Dios hace en nuestra vida. Entonces, ¿qué podemos aprender de la levadura? En nuestra vida, primero que nos expande, que crecemos en Él, en cada área de nuestra vida. Luego que desarrollamos nuestra vida y luego nos expandimos a través del Evangelio, compartiendo el Evangelio con otros. Somos transformados a través del poder de Dios. Señor, transfórmame. He luchado con esta adicción, he luchado con este problema. Señor, ya no quiero que me venza. Yo quiero que, como dice tu palabra, en ti somos más que vencedores. Así que en el nombre de Jesús yo venzo esto y soy transformado. Luego de cumplir nuestro propósito. Y por último, ser influencia para otros. Dile al que está a tu lado, tú eres influencia. Díselo, tú eres influencia. Mira, hagamos un impacto en nuestra comunidad. Sí, hagamos un impacto en nuestra comunidad como lo hace la levadura en la masa. Entonces, cada vez que ahora al ratito, a la tarde, cuando tú tomes oncecita, mira tu pancito y dile, ay, tengo que crecer, tengo que expandir, tengo que ser transformado, tengo que ser influencia y cumplir mi propósito. Cada vez que veamos ese pancito, nos vamos a acordar. Así que oremos, Padre, muchas gracias. Gracias por tu palabra, gracias porque tú nos enseñas verdades profundas para nuestra vida, Señor. Y ayúdanos, amado Dios, a poder expandir, a poder crecer en nuestra vida cristiana, en nuestra vida personal, en esas metas, en esos logros que tú quieres que tengamos. Ayúdanos a soñar con las cosas que tú quieres para nuestra vida, Señor. Ayúdanos a ser transformados a través del poder del Espíritu Santo. Por eso, amado Espíritu, revélanos en este día, revélanos qué área de nuestra vida necesitamos ser transformados, dónde tenemos que cambiar, qué tenemos que dejar, cosas, hábitos, malos pensamientos, cosas que vemos, cosas que hacemos. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos a poder dejar y ser transformados y poder cumplir nuestro propósito, Señor, porque a cada uno de nosotros nos has dado un propósito. Perdón. Sí, mi Dios, a cada uno de nosotros tú nos has dado un propósito. Por eso ayúdanos, Señor, a poder descubrirlo a través del hacer, porque es como lo logramos, haciendo cosas, que lo que nos proponen que hagamos, lo hagamos, que nunca lo hayamos hecho, pero hacerlo, porque así vamos a descubrir
nuestro propósito, esos dones, esos talentos que tú nos has dado a cada uno para poder hacer, Señor. Y por último, ser influencia, Señor, aunque quizás soy tímido, soy tímida, pero aún así tú me puedes usar, Señor. Por eso levanto mis manos. El que quiera ser de influencia, levante su mano en esta hora. Levanta tu mano si tú quieres ser influencia para otros. Señor, yo levanto mi mano para decirte que quiero influir, Señor. Quiero influir a mis hijos, quiero influir a mis hermanos, a mis padres, a mis colegas, a mis vecinos, a las personas que tú pones en mi camino. Yo quiero ser una buena influencia, Señor, que el Dios al cual yo amo y sirvo, ellos también quieran hacer lo mismo, Señor. Por eso, úsame, amado Espíritu, oro que tú uses a cada uno de los que han levantado su mano. Úsalos, amado Dios, úsalos con poder, con autoridad para hacer esa luz y esa sal que tanto este mundo necesita. Úsanos mañana en nuestro trabajo, Señor, con nuestros colegas, con nuestros vecinos, nuestros amigos, con la gente que nos rodea, Señor. Que seamos una buena influencia, Señor, especialmente en este tiempo que estamos viviendo, Señor, porque son puertas que tú vas a estar abriendo para alcanzar a otros para ti, Señor. Y estas sillas, en el nombre de Jesús, se van a llenar con nuestros cónyuges, con nuestros padres, con nuestros hijos, Señor, con nuestros tíos, los abuelos, los sobrinos, Señor. Van a sentarse a mi lado cada domingo y van a estar ansiosos de escuchar la palabra, así como yo lo estoy, en una pasión, en un deseo, en un anhelo de conocerte cada día a ti, Señor. Gracias, amado Dios, porque vamos a hacer esa levadura que tú vas a usar para nuestro tiempo, para esta sociedad, para esta comunidad. Gracias, amado Dios. Te alabamos y te bendecimos y oramos esto en el nombre de Jesús. Amén.